Hai ripengrang, na·song noko dongario aratode, an·chingni taningko jakkalna maiba bosturangko taribo. Jekon mijalo ia bostu anga na·song nikenga, iara mai? Ketal bi·sa mo. Iara mainiko tariana? Mijalo Jal Jeevan-ni chingna noko teng tarianggipa angni gudalko bidrakde donangaro. Angni gudalko bidrakde donangako ekkebare baknan chulijajok. Ina reksu bletchera tonge galsangjok jatchini dike gudal jatchini drakaro mandike. Idake drakaro. Ina bakkoba kangaijok na reksu bletchera tongemingna gudalkoba tarijok. To ini gitchakgipa sil dongaro. Ia iko ia ketal taria. Tode, ina bilongen mata. Ayo, ga·susanga. Ia, angna bilongen sang sang mataro mo. Saoba me·chikrang samjak ratgiparang nikode matdunaba donga. Nikimena, bi·sarangba kusi ong·piljok iko tarie on·minea. Matara matajokona. Tode, ini baksaro donga ge·sa. Batchijokchim. Baksa donga ma·chok. Ia. Ia ge·sa. Iako anga mai system-o tarigen. Ni dongaibo ne. Maina pilsa gita iba angnade namgni ong·pilahajok. Me·su samjak ratna. Iakode dingtang system-o anga tarigenok. Design namkale da·o gita jakkalna namemingna ikoba tarigen. Ni dongaibo ne. Uni gimin ati bi·tonga, gudal bi·tonga gipaba an·ching taningtangko jakkalna technique jakkalode maiba majabanade choli choli bebea. Ira bilongen jakskil jakskil ratnarangba matjok ga·susok sai sai sai. Me·su samjak ratnaba namjokro. Date on·jok tarie on·jok mijalo. Banggalang gudal draktangjade ikoba man·janomang. Ani ketal jakkalgiparo galjok. Ini gimin ati bi·tongaba, maiaba majababa, an·chingna cholia. Ikoba bajanikode, dam rakbru noaha. Ketal ingbakoba, da iko anga dingtang design-o tarigen. Bipong tarie nichienga, da·o bipong taria man·ani ja·manosa bilna nangako bilgenok, tarina nangako tarigenok mo. Ude rim·e tarina man·dikaro. Ian da·o tarigipa me·su samjak ratnade namaijok. Bajalniko bri ong·ode dam rakgenchim. Ia mijal emergency tarigipa. System dingtangjok. Iade gitik gitak tarie mijal. Ida alamala silpan on·jok. Dikimena 20, 30, 40, 50-de nangaigen bajalniko ikoba mo. Dikimena da·o gita emergency nangana jakkalnade cholia. Mongsongbate ong·jarangko kolomrang ratna, maikoba chona bosturangko ratna, namaro iara. Ina tarijokode. Shek, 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 shek. Maiba gamgri dako matchurang, uarang, ma·bijang, ratna rasin ja·likrang, ratna nambijok. Dikimena galnabe, ati bi·tonga, gudal bi·tongakoba tarimina jakkarimbona ong·bane. Nonaba piniketa rongjoken. Galaridi misa misi ong·ainokming. Ian bolgnide man·aijok. Iko saksa, iko saksa. De. Galnabe.